khangatei athletics lila, Solon eina Solimla, chajo, bodybuilder sālaga, India li, ayarlila represent vāsāmidalei. Thotmachan Awungshi, mountain biking. Ya, ana ithum Tangkhul yurna masāngaklākrang kaji international stage li represent vāsāmidalei. Athumna pioneer sāmidalei ithumli, ithumna mavālākrang kaji apam chili athumna vāmidalei. Athumna thānda khalei maningla hi. Kala aruihon social media li, YouTube li, Songashim Rungsungla. Time's up. Zatda khalei hi. Khanuithotna kathānlākna, aruihon thot hi. Thank you. Ningshihaira. Ara opponent bench wui eina serial number 5 tamkakhuimilu. Hanva anuina shaiphāmei, kha shim pakrava ararna makangmei. Khayāshikpai, Mister Speaker sir, judges kala rāzangkahai yarui saikorali, arui ina nganingda khalei, ajawui thot hi khanuithotna, kathānwui thotna kajili phetkhavai khanganing sāna. Mister Speaker sir, ina iwui statement hi matāranglakha illustration sāpai khavai thāda khararchan akha hāngngai. Atam akhali shimkhur khongnai khani leisāya, naongarā sakeilan ngaraichāda leiya, heiwun ngaraichāda samphanga. Zingkum khani leilaga shimkhur akhawui avāva hi okathuina kānthuihaowa. Kānthuikahai thili ashi shimkhur chi ngachansangkahai ngachansanghaowa, avā khaleipa ashi chi mataikahai mataihaowa. Avā makhaleipa ashi naomayara china shimkhur chili hokhuilaga khararchan sāi. Kathāda ishi hi avā maleilala shimkhur khongnai naoyarnao hosanglaga, ot sālaga, kathāda ashili, ashina mataimeikhala da ashiwui chi yanga. Khayang atam tharan avāva china thānlaga, shimot kasāli, luiyot kasāli, hāngchitheida khalei, tamchitheida khalei, kala sākachitheiwui manga eina khangasā sāsai. Mister Speaker sir, ina iwui statement hili subordinate sākhavai thāda points khani kathum hāngngai. Khare points li limited experiences. Kathāna akha khangasā kajiwuili hakmeithuida quality demand sāda khalei experiences na. Maramva nava experience tarākha leikahaibing hina decision making li, problem solving li, kala khu khongnai rot khamaratli chamna khami, chingri kahai khuirākhami kaji hi athumwuili quality chi leiya. Hikathā hi khanuithotwuili maleimana. Maramva nava hikathāwui quality va experience tarākha leikahai, historical context mathālāk eina kathei, lamthari luithari katheibing hina khalei kasāna. Kakhane points li impulsive decision making. Kathāna akha khangasā kajiwuili ot ngarut thakmeithuida zangkasing hi decision making na. Khanuithotbing hi decision making li ngazanna. Maramva nava athum hi kathāda haophokkhala, kala hiwui thili kathāda rāshokra kaji mathālāk eina matheikhavā, aruirui shokda khalei chili malungvātlaga, mathālāk eina makhuila decision makhui, khuiphaphā kahai kaji hi athumli leiya. Hili khararthotna kathānwui advantages, hiwuili ina example akha hāngngai. Khanuithotbingwuili, Meitei eina Kukiwuili example khuingai. Meiteiwuili Arambai Tenggol da shoka, khanuithotna kathān leader na. Yarui katonga, Meitei katongana support sāya, katongmei, kasā khaleilaga ashina overpower sālaga law and order pāngli kasang, kasing atam tharan pung pākhamei, rot maratkamei shokhaowa chili ashili kapāngna support masāluimana. Kala ashiwui chili 60 to 70,000 plus youths recruit sākahaibing future kali leikhala, Mister Speaker sir na katheina. Chiwui chili ina kakathuma points li financial stability, kathāna khangasā kaji hi lanchirinli ngarinshap khalei hi darkar sāi. Khanuithotbing hi lanchirinli maleimana, chithā sāhaoda athumli corruption kala money embezzlement wui problem hi shoka. Hiwuili khararnaona kathānwui advantages kut sāda example akha ina sāngai. Tangkhul Naga Longwui President Mister Sword Vashum, retired IAS officers, financially stable sālaga ana full time otram chungthui, chiwui chili TNL na mida khalei kachāngli monthly tolop kala stipend lupā akhala makhuila ana service mida lei. Thākha Speaker sir, awuili corruption kala money embezzlement wui problem shokpai chances hi zero na. Chāchāda ina hiwuili movers bingwuili, speaker bingli kai, hithāda counter sāngai. Athumna hiwuili information technology, artificial intelligence da hānga. Speaker sir, chiwuili ina concrete quotation Albert Einstein wui eina hāngai. "Information is not knowledge. The only source of knowledge is experience. You need experience to gain knowledge," kaji hāngai. Kakhaneli Speaker sir, athumna chiwuili yāngpangshap physical da hānga. Speaker sir, ina hāngai, kathāna khangasā chi boxing game zangreuki chi maningna. Chithāsāda chiwuili ina quotation akha thāda sāluishinngai. "A real strength is not measured by muscles and physicals. It is measured by knowledge," kaji hāngai. Kala Speaker sir, chithāsāda aja thot hili ithumna darkar da khalei kathāna hi, athumwui thāda rocket science and technology, artificial intelligence li katheiya kathāna chi darkar sālāk kahai ithumwui mashun kala ithumwui thangmet awor eina ithumli thanmishapki kaji, aja kala rārāda khalei thotli ithumwui ngashan kala ithumwui mashun phārimishapki kaji kathāna chi darkar kasā khala kaji Mister Speaker li, sir li khamet khuimi ngasakngai. Thank you. Ningshilāk haira. Mover bench wui eina serial number 7. 1995 Bolero model pana mathāmei ka 2024 Bolero model na mathāmei. Respected Sir Speaker, my deepest greetings to all the esteemed speaker. Ajawui thot hi khanuithotna, kathānwui thotna. Phaptāmilu, aja Tangkhulna seisuda khalei khararthotna kathānwui lungli rākashok maningmala? Economically yangsa. Any state government seat vacant leikhaleoda akhur eina, backdoor eina paisa nomlaga ithumli athei yaosangkahai chi khipāwui eina rāshok? Khararthotwui eina maningmala? Aja proxy wui system shichinlaga substitute eina any government fill sāda khalei hi awui quota eina nganingkham kahai maningmala? Ithum Tangkhul stagnant sālaga okthuida khalei hi khararthotwui eina rākashok maningmala? Adaptability, kuingatok khamathā, pheipāng khangareng hi khanuithotwui leaders li leidalei. Wonderful. Opposition bingna khanuithot leader bingli chākha doubt leida khalei chi, I am very sorry. Khanuithotbingna kathānli doubt leiakha, Kukina arui rairālaga kachangchangda kapangsa jiakha na khararnaopali thānngasakra ka, khanuithot yang pangshap leida khaleipali thānngasakra? Practically, athumna sāshokda khaleili kannāmei pamei. Arui youth, CYS katongali yanglu, awareness leimei, athumna entrepreneur wui skill midalei, athumna self-sustain wui project orientation khuikāmi shondalei. Hi khanuithotwui advancement maningla? Aja yangsa, manglārinli ithum seisuda khalei hi khararthotwui eina rākashok maningla? Tangkhul hi Jishu akhamangna, kha ithumwui style va Jishu kathum leilākla sai. Matuibingna theimilu. I highly object speaker number 3 and 4. Experience leimei, leimei chi khili leimeilāk to? Khararnaobingna yuikashi ngakhunta khangarok khokkha makasā yaosangmi kahai maningla? Aruihon khanuithot ithum chi feel masāngaimana vai. Akashida experience course sālaga Tangkhulli kaifusa jila? No, chi masāpailākmara. Khanuithotli atam milu. Ithumna peace, progress and harmony guarantee eina khuiungmira akhama. Arui speaker number 6 na hānghaira. Manipurli kaiktekda khalei hi Mister Biren Singh, 65 years, khararthotna thānda khaleiwui lungli rākaida, ngakai ngazamda Manipur chingri eina makhalei hi khararnao thotna kathānwui lungli rākashok maningla? Sir Speaker, khu katongali yangvālu, leader youth na horzamri eina thānda khalei chi, khu chi horzamri eina Warning. Okthuilākda lei. Any khu, yaron ngalā, suikatā, light makhalei chi tangmangting eina okthuida lei. Ithumna yangsa, Bible hi Jishu hi khanuithotna, a hi 17 li ruilaga a otram ngathāda 33 years. Jishuli henkhamei khipā lei, leadership wui ngachaili, politics li, katongali Jishuli henkhamei maleiakha matuimibing ngasāmihaolu. Nathumna David la 17 years awunga ngasai, Solomon thangmeithuipala 20 years na. Ta hili doubt leifu jiakha, I'm sorry. Chieina clarify sāngai, matuimina youngsters bingli underestimate masāmilu. Ithum mi akhama IAS hili zangda lei, ina yangtālaga theisera, IFS la zangda lei. Akhama hili sānglāk kahai Manipurli crorepati la zangserda lei. Chi nathum note sāmilu. Time's up. Thank you. Ningshihaira, Opponent bench wui eina, serial number 6. Tamkhuimilu. Serial number 6 maleithura. Serial number 7. Good evening, everyone. Respected Mister Speaker, kala mashun makhuiyangmibing. Ina opponent wui shong eina nganingda khaleina. Aja ngayāwui topic, ajawui thot hi khanuithotna, kathānwui thotna da kahāng hi mamashungmana da tharmi khavai nganingda khaleina. Aruihonwui atam yanglaga kala arui arui Tangkhulwui context li ngaheo yanglaga khanuithotliva khararthotna apong tarākha eina thāntheimeikharda zatda lei. Thāntheimeihaokida khararthotna kathānali ithumna political administration wui shongla pai, culture wui shongla pai, sociological aspect wui shongla pai, economically kala social media li tamkhui kapai apong kachungkha leida lei chiya. Khare point sāda Mister Speaker, ithumna ngashan culture wui aspect li ngaheo yangsa. Imayur Tangkhulwui ngashan hi Manipur tribes bingwui ngachaili mathāmeikap kachi ngashanli zanga. Ngashan hi ayur ngatei ngateida kachungkha lei. Hi khararnaona phāshok haida, mathālāk eina phāri kahaina, ara khanuithotna yansangsa eina, ningsangda tamkhui khangai ning makhaleiwui vang eina, shimān mamān haoda any culture program kharā atam tharan, cultural identity wui vang perform sāhaosak tharan, khararnaoli tammi khavai phāshang phātāda khararnaona tammida lei kho, thanmida lei kho, zizumida lei kho, thākha hi khanuithotna kathāna thotla, chi mamashunglākma kho. Kakhane point sāda, Mr. Speaker, ithumna education, wortamrinwui shong ngaheo yangluishitse. Khararnaona ithumwui vang prestige and reputation kachungkha eina khangkāmilākda lei athumbing. Akha khani chiva, Ungmareo Shaiza, Indian tribals bingwui ngachaili 1954 li Oxford University li master kupkhuilaga IAS officer ngasāya. Kala Macha Changrai Khan of this Talui village la IRS officer na, kala ana Manipur tribes bingwui ngachaili MPSC wui chairman hi khare sāda kathāna otpam mi phungmisai. Arui aruila matik chālāk eina khararnaona ithumli thanmida lei chiya, ithumna khayāshi kapaiya, Madam Churingla Kengko, arui arui Ukhrulli, ithumwui vang khayākalāk eina Deputy Commissioner sālaga pammida lei. Ojā Ramnganingmei va, a hi IAS officer na, kala North East India, North East Council wui secretary sāmilaga arui arui 44 AC wui MLA sāda phungmida lei. Thāda khararnaona yanglu, ithumwui vang wortamrinli IAS, IRS, IPS, MCS kachungkha shokta kathāna sāmiya. Khanuithotnaobing ara ot kachungana otla masāngaithura, lairikla matamngaithura. Chiwui vang eina UPSC exam la mashokralākthura. Laga kathāda khanuithotna thanura, khanuithotna kathāna thotna da hāngpairala, hi mamashunglākmana. Vareshirinlila mashungda mazatthei, kala lairikla ningsangda mapātheila, mapāngaila, yurli yaruili thānka kachi hiva, yur sāshimānhaosa, Tangkhul sāshimānhaosa kachi eina ngaraichai. Kakathuma point sāda, Mr. Speaker, ithumna political administration or political aspect eina leingakrinwui maramli ngaheo yangluishitsa. Kharewui eina haophoklaga arui thot rāshungda ithumwui ngalei hi ningkhān samphang khavai, khararnaona ningtonglāk eina chikatmida otram ngathamichingda lei kho. Ithumwui avākharar Thuingalengmei va, Ojā Ungmatemlongna arui rāshungda thānda lei. Khanuithotnaobing yangse, ithumwui vang, avāramwui vang ngarar khavai volunteer shoklu da kaho atam tharanla, khipākhana mashokngaithuya, machikatngaithuya, otram mangathungaithuya, otram mangathungaila kathāna sāka kachi hiva, yurli, kala society li rot marat khavai rāzangka kachina kachi hi mamalaingarokse. Khamate point sāda, Mr. Speaker, ithumna social aspect eina yangluishitse. Society li, ithumwui khararnao longnao kachunga hi khararnaona thānda lei kho. Longnaoli hakmeikap kachi, Tangkhulnao khalong hila Ojā Sword na thānda lei. Thākha hi khararnaona thānna thot maningla, Tangkhulli khanuithotna sāchithei kahai chungda makhaleili, assumption eina chithā marao, hithā marao da mover wui shong eina mahāngngasakngaimana. Khamate point, kaphangā point sāda, Mr. Speaker, ithumna social media wui thotna computerized atamna da hāngda lei. Computerized atamna jihaokada, khanuithotnaobingna computerized social media hiva nguida shichinserhaira, nguida shichinserhaokada, ngathor ngashun, ngashun ngazin mateila, computer li, phone li, video game ngareo kapamna, movie yang kapamna, atam sāshimānserhaida. Okay, thank you. Ningshihaira, ara mover Banjui na, serial number 8. Respected judges, Mr. Speaker, kala rāzangkahai yarui saikora. Ajawui thot hi khanuithotna kathānwui thotna kachili mashunga kachi nganingkhavai kharāna. Yes, it is. There is no smoke without fire kachina. Iwui statement khareli khanuithot hi semphalungra. Khiwuivang, aja nganonkhai, nganonkhai da athumna rāhāngda leida. Nganonkhai khiwuivang da, ayāwui khanuithot sākasā chi aja khararthot sāda leida. Aja ithum khanuithot kasā hi akhamawui khararthot ngasāra da. Thākha ithum hi related masākhala kachina wa. Ithum hi arui kali apamli nganingda lei. Rot maratla, kali nguyao, semmusiyo. Khararthot hi athumna experience leimei, khararthot tarākha hāngngaira. Khararthot chiya, arui thot hi thangthangli ngacheida khaleina. 21st century na chi, aja 5G rāda kahaida, kayākha okathui reisangda zatda lei. Khararnaobingva, ara outdated sākahaina, athum orthodox na, ara athumwui idea chi mazatnaoluipaimana. Kha yurli ka nation building li athumwui contribution maleimana chi maningmana, athumva feedback mira, athang khararnaobing chief guest bingna rāngaira. Achon tangla o kharar kahaina, ramwui headman hāngngaira da. Ithumva khararnaona kathālala khanuithotbingli hi hānghaoki da rāhāngda leida. Chi mashungwa, chithāda contribute sāki kachina. Khanuithotli hānglu, khanuithotna front line zatra, khanuithotna kathangki kachina. Chiwui atamna wa, khanuithotva shāshapa, vāshapa da nganingra, kha khararthotna khanukli shurlaga manguihaira kho, mashungda lei kho, nganinglu ithum khanukli nganingmida lei kho, chiwui contribution mangna, athumwuiva kupaira kajina. William Shakespeare na hāngkahai thāda, all the world a stage na yang, kachichāwui role kahāng ngareo thāda stage li, khararthotwui athumla, aya khararthot, aya khanuithot sākasā atamli athumwui role ngareokahaina, ngareokupkahaina athumwuiva kupaira, ara khanuithotwui ithumwui role ngareoki, khiwuivang eina khamda, chili ithumwui role ngareoakha, kazingmang rākāmana ya, chili yur reisangkhavai semki, khiwuivang khamda, khararthotna mathāda sāla aja ithum khanuithot ringphāda leila, aja khararthotna, aya khararthotna mathāda makasā vang eina aja kayākha romrāda leida, kayākha kaikazamda leida, manglā rinchong, phasā rinchong, wortam rinchong, suita sārailakha va, leikashi theingailakha va, hi khipāli phenkhuida, responsible va khararthotli miurala chiva, athumna mathāda masemakha, khaireo thāda zatlaga, khanuithotlila khaireo thāda zatlu jirala, kha ithumva minda khaireo maninglaga, mi thāda semusei jiakha, hili nguihaira jiakha ithum khanuithotva pāngkhāngrala sai, hili nguihaira, chiurala. Mashun makhui theikahaina, lairik tamtamda nganuilakha, nganui kazang, akhama pakru kho da hāngkahaida, ajava youth kazangkahaina, nathum, ithum pakru mang sāluithu chila. Chi question sāngai, shim semura jiakha mazakpai. Mi akhana foundation ngasāphalungra, khanchila, kongyuila ngasāphalungra, nation building li chi kankhanāna. China IAS, IAS da hāngda leida, IAS kashok, MCS first, thāda, DC Alfred, Sir Daniel, President Long hāngserlei, athum youth sāda leilakha athum contribution chi sākahaina, athum mang zekluisa, athum youth sāda leilakha athum sāshapa, aja ithum youth sāda lei, ithum khi sāshapni khala chi zeksei china va, athumla youth sāsai atam akhali khararthot sākahaina, china athum retire tākahaina, government retire tāhaira china va. Kala, Lenin na hāngkahai thāda, Soviet Union wui, ana communist li, youth li kathongkhuilaga youth league la form sāda, chili Russian wuili communist kharā chi athumwui vang panglāk eina zangda. China marina marina zan, marina marili zan khangasak thāda, mi eina mi zan ngasaklaga aja khanuithot semphalungra. Ithum nguihaira, kali nguihao, leikashi theingaira, kali theinghao, aja pastor la zangra, theologian la zangra, yaruila zangra, civil la zanglaga ngararphalungkhuiphalungra. China, china, athumna hāngserhaira, US li reikasang chithāda khuirai khuiraida, kha chiva athumwui, athum youth sāda leilakha athumna reisang contribution mikahai chi chiwui haitheina china. China athumna aja nganonkhai khararchan chiwui atoda hāngserda leida. Hiva personal choice na va, ina kathān kasālu ina mamathā kathāda society li kathāda contribution sāra chiva personal choice na. Varivara zangda nana ngacheiakha, ngacheirala. Khanuithotna ngacheishaprala da athumna question sāda leida. Be the change. Nana ngasālu china va. Athum nguihaola na khiwuivang shurkida. Varivarali leilakha va. Na wuklungli Varivara zangakha wuklung hina. Hina khamataina china. China Hebrew Time's up. Jeremiah li hāngkahai thāda, "The heart is deceitful above all things," china. Ningshi. Opponent bench winner, serial number 8. Khayāshingiya speaker, judges kala rāzangkahai yarui saikorali ringphā ngazin salam mile. Ajawui ithumwui topic wui khare tukhui sāda ina hāngngaiva, ayala ajala akhamala mangacheida ithumli thanmiki kaji chiva, ithumwui khararthotbing hina ithumwui khareli kathān, yurli thānkasā, suisā, kala khayāshingiya avākhara athumna hāngkahai sākahai chi ithumna arui phāmda ranglaga ithumna yur kathāda thānkida. Kala langmeida topic chi ina hāngluishitke, aruihon thot hi khanuithotna thānki kaji thotna. Hi hāngsi jiakha nganāhāmai kha hi, hāngkha thei, athei kathāna wo. Ithumna khayangli vāmathāshek jila, mashung chithā jila kha, hāngkha thei thāda alungliva zik jila. Hivak pamda khaleibingla phaningyanglu, nathumla statesman chi machukyanglu, hi masākapai tuina. Kathānwui quality chi experience kala mental stability, decision making, self consciousness, hikathā hi tarākha kannāhaowa. Kha hi ithum khanuithot master graduation kupsangkahai tarākha leiakha kathei thangmeiva vātlāk khavai athum khimai khalei jiakhava, ina arui hāngtākahai kathānwui qualities bing chiva atamli rā kajina, ithumna tamkhuipai maningna, atamli ngasoda rā kajina, chieina chibing chi mazangmithumna. Kala arui nathumla arui kathān hi khanuithotna thānki kajina da shokla shok hāngkahaibing chi nathum khalattala phaningyanglu. Nathum kachangkhat thānrarla? Nathumli quality chi zanghaila? Laga arui nation building sithai thaida shokhāngkahai chi, pakra o khamong hāngserkahai chi, chikathā chiva machakna, arui ithumna kapangda khaleiva khipāna thānralei chi hi Kapang, phākhuisa jino, ithum machak chi kaphā maningmana. Langmeikharda khararnaona advisor sārāda athang hāngkahaila zangda lei, advisor china kathān kasāla. Athumna kathānna, athumna kahāng chi khuilaga zatda khaleibing ithum hiva kashurla, advisor bingna kathān kasāna, langmeikharda ithum. Ithum aruihon khanuithot, adolescence, khanuithot kaji ina actually define sāmihaoga, khanuithot kajiva adolescence eina adulthood wui, angadakwui hili kahāng sāna. Zingkum ina sangse jiakha 16, 19 to 24 years wui alungli. Tāki jina, hi atam hi kathā khalei jiakha ashee ngatarda khalei atamna jida. Ithumli, Warning. Ithumli mathāda machuk kashap ning mazangrang jina, ashee ngatar leihaida, asheena phākhui atamna jida, arui athumli thānkasā kha asheena shākhuikha, kharam rot maratki jina. Ithum hili khanuithotna thānrāda rāda khaleibing hi, hānglāk jiakha athumlila arui sports kharā hi khararthotna thānrāda khaleina, nathumli khipāna thānrāda, khararnaobingwui hāngva athumna thānrāda khaleina, khiwui vang da chi, experience khalei vang einala, ningshi. Ningshi, serial number 9, movers bench na, shuka. Mamatuiranglaga. Thāda hāngngaiya, matuiki kaji matuikup serkahaiwui thili. Debate hi sāda sum up sākhavai. Benches khaniniwui eina first speaker khanili minute 2 atam mira. Chi ready kasā milu. Ara mover bench wui eina serial number 9 atam kakhuimilu. Khayāshi kapaiya tuikhoka kala rāzangkahaiya avā avābing, mashun makhui yangmibing, iwui aming Sorin hoya, ina Lamlangwui eina represent kasāna. Ajawui tuikuina, ajawui thot hi khanuithotna kathānwui thotna kajina. Hili ina mashunga khanuithotna kathānwui thotna kajiwui vang i hili aja khanganingna. Khare sāda iwui points na, achālakha awo ayina sāhuili lairik kapi kasā kala blackboard li chalk eina kapi kasā, lairik shimzāda kakasā atam eina aruihon kayākha khangachei difference khuirāhaira khala. Ithum aruihon thotli science, computer, technology atam khuirāhaokida khanuithotbingna lairik katam kashuwui apongli mataimeikharda thangkhamei hi khuirāya kaji hi, khangachei hi khuirāya kaji hi hāngngaiya. Yanglu, Ukhrulli leida khalei college lairik shim kayākha leikhala, chili ara kharelakhawui mathāluimana, mathāmeikhar haira, lairik shim naoshinaobingwui lono, college wui lono, kayākha khamathā khuirāhaira khala, hi ithum khanuithotbingna khuikharāwui vang maningmala kaji hi ina hāngkhangaina. Kakhanea point sāda mashun makhuiyabingna theimilu kajiva, aja Sangmayang sports, 50 years kakahai sports mapung phālāk eina mayonrāhaira, hi kayākha ringkaphā khanuithotbingna khuikharā khala kaji hi hāngkhangaina. Khiwui vang eina khala jiakha thānmibing kala volunteers hili leida khalei saikorana mathālāk eina yangsangmilaga sports, games, indoor games lono, outdoor games lono, mapung phālāk eina khuikāmida lei. Kala games chungmeikhangaida, chungmeikhangai chungmeida mataisanglaga khuikharā hi, hi khanuithotbingna khuikharā maningmala kaji hi hāngngaiya. Kala kakathuma points li mashun makhuibing yangmibingna theimilu kajiva, achālakha awo ayina sangrākahai cultural dress, kashan chon changkhom lono, raivat lono, ithumna arui eina tangda shichinrāda khalei hi kayākha khamathā ot khala kajina. Ithumna church meeting, function, any function, achonthang hili chief guest rākazang, kashan ithumwui kachon pāng eina rākakhuiya hi mida leiya, gift sāda mida leiya. Hi important sālāk eina shikachinna awo ayiwui kashan chon phari tit kahaiya akhana mashimān saklākla leida khalei hi aja ithum khanuithotbingna khuikharāna kaji hi hāngngaiya. Kala iwui khanaowa point sāda mashun makhuibingna theimilu kajiva, Aja thānda khalei khararnao sanna, thānda khalei hi pheikar akhamangla back down sāla, down sā, step back sālaga, ithum khanuithotbingwui vang pheikar akhamangla karkhui khavai support sāmilu, katom milu kaji hi hāngkhangaina, ningshilāk haira. Ningshihaira. Ara opponent bench wui eina serial number 9. Atam khuimilu. Khayāshi ngiya, Mister Speaker, Judge, kala hili rāzangkahai speakers katongbing. Ina aruiwui topic, aruiwui thot hi khanuithotna kathānwui thot hina kajili mamayāmana. Khikhala jiakha, aruiwui leadership jihaiakha khikhala jiakha, leader kaji hiva ithumli kathānna kaho chi kahona. Kha chili kathānna eina kashura hi ngaraichāthui, important leithui hi. Kathānna chi amang thānlaga amang zatkha chi important khi maleimana. Kathānna chili kashura leikha chili kathānnawui important chi kharāna. Chieina kathānna hina kashura important lei. Khanuithotbing nathumna kathān atam rāsāra. Aruina atam hi nana mathālāk eina kashura sātheiakha naoda na kathānna thātheina. Chieina nathum hi point sākhuilu. Experience wui maramli movers bingna tarā matuihaira, makānkhanāwui darkar maong eina. Kha nathum machukyanglu. Moses zingkum kayākha experience sākhala? Nathum mathālāk machukyanglu. Zingkum 80 a experience sāi. Jishu zingkum experience, zingkum missionary kathum sākhavai vang a experience kayā sākhala? Zingkum 30 sāi. Awui mirin zingkum 3 sākhavai vang chi experience sāleilaga nana chi kānkham maleimana da hāngkahai chi mashungleila. Nathum khanuithotbing hi, aruiwui khanuithotbing hi nathumna machuklaga active sāya, energize sāya, da matuida sāra. Kha hili nathum vision, nathumwui vision chi kali lei, nathumna risk khuilaga sāda khalei chi kali lei, machuksangngai. Nana vision maleila, ngalei shim foundation, nana foundation kayā thukda semlaga, situili semkahai kha na kazing rolaga kong kalong thāla, tharan na shim chi kaira china vision theilaga, machuklaga semleila chi machuksangngai. Movers bingli. Ithumwui leaders jihaiakha ithumna strategic, ithumwui plan, hithākha hili hithāda rāra chiwui ithumwui plan machuklaga kasā darkar sāi china. Ithumwui experience leikahai tharan, ithum khararnaobingnava chitheida hili hithākha rākha, hili hithākha phāra chi, chi kathei lei china khararnaobing hina ithum aruiwui thot hi thānkharan thotna chi hāngkhangaina. Speaker number 4 na hithāda hānga. Mi kapkathat khon kazār hithāda hāng yang, Naga eina Tangkhulbing. Kha aruiwui nathum mashitkhavai zam ari arai eina mangrumlaga mashitrumda khalei maningla, machukyanglu. Nathum aruiwui khararnaobingna khanuk pamlaga naoshinaobingna thānra chi thot matuihaira. Arui matuikahai chi nathum machukyanglu. Chess ngareola chess yangsa, chess athā chi yangsa. Anaobing chi mathālāk eina zangakha naoda a game akupali kulamhaiakha akha sāi ya. Chi nathum machukyanglu chi. Nathum chi, nathum Candy Crush ngareolaga Candy Crush wui thāda swipe sānaopai maningda ya. Chess chi nathum chi, chess wui khararnaobingna machuklaga sāda khalei chi nathum second thought leila machukda khalei chi machukyanglu. Hili phones binglaga technology hiyākha matuihaira, shimwui khongkhaila mapheothei, mahāngtheiranglaga nathumna chi matuipamda va. Makhayangla nathum. Hili nathum machuklanglu. Aruiwui khanuithotli technology na kaji atam rāhaira. Khanuithotna maningla robot na thānki kaji atam rāhaira. Nathum chi machukngaila khanuithotbing. Nathum aruiwui khanuithotna thānkharan thotna jilei te. Nathum ava avāli paisa ungpo leilaga sports li vākhavai da nao, ava nathum hili pamda khaleibing paisa pola zatleilei. Kachungana hili pamda khalei, kachungana paisa polaga ava avāli chapnanai polaga zat. Ningshilāka. Mover wui number 10 maleiluithura. Mover wui number 10 maleithuda ara opponent bench wui number 10. Tamkokhuimilu. Khayāshi khangayi, Mr. Speaker, judges, rāzangkahai yarui saikora. Yarui kaphaningli ajawui thot hi khanuithotna kathāna thotna kajina. Kha ina tuipong hili mamayāngaimada aruili rānganingda khaleina. Khare point sāda Mr. Speaker, khararthot hi khipā long khala. Khararthot hiya ithumli rarkhameibing, mirarmang maningla, mirinwui kashi kaphā, khangasho khangakhang, katung kakā kayākhawui lungli, yaruili ringrumrāda life experience tarākha leikahaibing chili kahāngna. Athumna arui movers mangāli matuikahaibing china life experience, life experience, life experience chi khanishi experience masāluingaimana, chiakha chakshi life experience chi. Langmeida khararthotbingva lairik matamkakhui. Langmeida athumva retirement tāki kaji, retirement tākahai da hānga. Kha khanuithotbing, ithumna decision kasak makhuikathei tharan, langmeida shongfa khamashung khangui kachili zatra khala da makathei tharan, khipāli ngahān do, khararthotli mangahān. Ramli, khali, shangli, khipāna kharar tuising, khipāna tuising, khararthotna maning. Chithākha aja thot hi, khanuithotna kathāna thotna jila. Kakhane sāda, Mr. Speaker, movers kharepā china, khanuithotva mikla shengda lei ji, shengserla. Khararthotna, khanuithotna pangshap leimihaoda, pangshap, pangshap da athumna hāngserra. Kha ina kathānawui definition hi mathālāk eina hāngmike. Kathāna kajiva forefront li physically involve sālaga kazat chimang chili kathāna kaho maningmana. Chānsāda Mahatma Gandhi hi Indian naobingna arui rāshungda ali father of the nation da theimiya. Kala, ithumna history li khayang tharan a hi Indian National Congress wui president akha shitla masālākmana. Kha awui kathān azingli, issue kasak kate, kapai khalei tharan, kasak khalei tharan, khararnao san matheila ali rāngasana kala awui kathān azingli India na ningkhān samphanga da history li tharda arui ina kapihaida lei. Hina kachitheinava khararnao san mirar zanghaida yangpangshap shimānhai sālala ning mathingda leila kha eina tangda thānshapa kajina. Sāda sāda aja ithumwui thotli khararnaona forefront mazat sālala, athumwui advice khuishon haokida aja thot hi khararthotna kathāna thotna kajina. Kakathuma sāda, Mr. Speaker, mover akhana 35 years old kathā, 35 years old akhana inspiring sālāk kahai thānmi kahaiwui maramli matuiya. Thākha kathān chi amangla. Aruihon malinglāk kahai, pangshap leilāk kahai, thangmeilāk kahai kathāna, US wui President Donald Trump, China wui President Xi Jinping, Russia wui President Vladimir Putin, langmeida okathuili hakmeikap kajiya longphang, United Nations wui kathāna, Secretary General Antonio Guterres athum hi khararthot serne. Chithākha aja thot hi khanuithotna thānlāk leila, amangna inspire sāmi leila. Khamate point sāda, Mr. Speaker, movers bingna hāngkahaili, lairik tamkhuiserhailaga khanuithotbingva ji, khararthotbingva lairik matamkhuiranglaga ji, kala khararthotbingva email la mavātheimada ji, khanuithotbingli innovation khuirāya ji. Mai kachungala khuirāsālapai, kha arui ithumna phone singda khalei chi khipāna semshok to. Apple phone phaolāk kahaiwui CEO Tim Cook, 61 years old kahaira, mapung phālāk eina thānda khaleina ana. Kala athumna thānda khalei innovation chi ithumna masingda lei to. 2024 li Fast Company na Most Innovative Company of the Year award hi Nvidia company li miya. Kala Nvidia company wui CEO hi 61 years old Jensen Huang na. Kala Nvidia company hi artificial intelligence computing wui ngachaili thānda khalei company akhana. Shim kasemli mistri lei, window kasem lei, situi khanai lei, kha kathān chi khipāna to, head mistri na maning. Thākhamina company akhali thānmida khalei chi khipā to. Themthangmeilāk kahaiya khanuithot workers zangsālapai, kathā sālala thānkhami chiva CEO nana. Chithāda sāda ajawui thot hi information technology lila, politically kathānlila, khararthotna thānda lei, thākha khanuithotna thānda lei jipaila, hokna murmur sālaga funa, ina sāya da hāng chiya mamashungmana. Athum yardanla smartphone eina tangda masingtheila, information makhuitheila jida lei. Kha smartphone semkashok chila athum mamalaipaimana. Khararthotna semkashok maningmala, 5G jiya. Khanuithot hi, aruihon information technology maram akhala matheila leida khalei chiliva, semkashok CEO, semkashok Apple wui CEO, Tim Cook na matheimeimara. Lairik tamkhuiserra ji, lairik tamkhuiserlaga hili pamda khaleibing, IAS mashokmada zingkum 10 kahaira. Time's up. Thākha kachili thānvāda lei. Khanaowa sāda ina, Deuteronomy chapter 32 verse 7 li thāda kapihaida lei. Navāli ngahānlu kala ana nali chitheimira, khararnaoli ngasanlu athumna nali hāngmira. Rāzangda khalei yarui saikora. Ajawui thot hili ithumna, na kala Vareshi akha sāda na kala iwui khamorina, ajawui thot hi khararthotna kathāna thotna da, latluida mahāngluiasa. Kha ithum Vareshi akha sāda khararthotna thānda khaleili khayāshida ithumna, khokkha sāda sāngmayang hi mangāvāmeikhavai sāsa ningshilāk haira. Ningshihaira. Ara latluida, mover bench wuina, serial number 1 na minute 2wui vang tamkhuimilu kala sum up sāmilu. Khayāshi ngiya matuimei, kala khayāshi ngiya judges, ili atam miluishi chiva ningshi. Arui ili iwui yushong pamda khalei yangshonaobingna hāngkahaiya, khararthotna kathānna phāmei jida khalei hi, mangāli pamda khalei yarui khanuithotbing nathum mayāngaida leila? Iliva mamayāngaimana. Khiwuivang khala jiakha, na khalatta youth akha sālaga na khalattana, na khalattali yangtāda khalei chi khiwuivang do? Arui hili kaikhana hānga, ithumwui atam rāsāra, athumwui experience athumna hāngda khalei chi, athumwui chi khuilaga, ithumna, ithumwui atam rāsāra jida leiya. Ithumwui atam chi arui yangpangshap shokda leilakha makhuila, naoda na, nawui yangpangshap kupkahaina, na chili vāthanki jila. Yangpangshap leida leilakha thanlaga ithumwui imaram ngalei hi semkhuiki kajina da hāngngaiya. Kala iwui opponent kaikhana hāngda lei. Aruihonwui thot hi, khanuithotbing hi, zamli or addiction li, drug addict li zatda lei chi. Hi khipāna tammi do, khararthotna tamkhami maningla, athumna tammilaga, athumli ngasāmhaolu chi, nathum ava avābing chili, athumna zam malip pamlaga, naoshinao chili, naoshinao awui naobing chili, mamanglu, zam chi mamanglu, mamathāmana, ari chi mashailu da tammikha, tammida leikha khanuithot, shokrāda khalei khanuithotbing chi kathāda khuisangra. China, iwui opponent bingna hāngda lei, US president, arui sāda khaleibing hi khararthotna phungserda lei da hānga. Kha a US president kaphok atam chi, khi atamli phungphok do, a 40s atamli phungphokda khaleina. A youth sāshapda leilakha semkahaina. A youth sāshapda lei, awui youth yangpangshap leida leilakha awui ngalei chi ngatangkhuilaga, ana semkhuilaga, thānda khaleina chi hāngngaiya. Kala aruihon thot hiva, khanuithotna, Time's up. Khanuithotna thanphungki kaji atamna chi hāngngai. Thank you. Ningshire, ara opponent bench wui eina, serial number 1 na minute 2 vang tamkhuimilu, ningshilākra. Khayāshi ngiya matuimei, mashun makhuiyangmeibing, kala rāzangkahai yarui saikora. Ili atam miluishit kajiwui vang ningshilāk haira. Ina, like, exact, iwui opponent, sorry, mover side eina athum serial number va maphaningungra kha athumna hāngaya. Like mobile phone or like technology, AI, whatever. Naoshinaobing, aruihon khanuithotbing, phone sing chieina pāthuidai, lairik matamngailuimadai. Naoshinao kayākha lairik maningsangthuradai. Nathumna makatheina. Ili hānglāklu jiakhava, naoshinao kaikhava ara phone mayangakha maphāzāmara ji leihaidai. China khu orla kala ram society kathāda thanukida athum thanchoimiserhaoradai. Chi machuk yanglu. Kala kakhaneli, like, athang mover akhana hāngaya. Solomon, King Solomon, Alexander the Great, David, athum chiya, arava, thihaira, mawon sāthuihaira, nganuida leisai yang, but ara athumva hānglāksa jiakha, athumva thotchanli zangkahai khararthot tai, ithumna athumwui pheikar yunki jidala. Chiwuivang eina, khanuithotli kathān sāngasakki kaji mahutliva, khararthotli, khararnaobingli otpam mataikhamei or hakkhamei chi milaga, khanuithotbingli thishura sāngasaklaga, zatkhavā china chungmeikhara kho, ningshinaire. Ningshihaire. Ajawui debate phat ngayat kasā chi china kupsāhaire. Debate kasāli rāzangmikahai nathum saikorali ningshilāk haire kaji hāngngaidalei, ara nathumna stage wui eina tāmipaira. Kala, makupsangranglakha, competition sāhaokida, judge bingna athumwui mark chi ngarumda leire. Atam makhaleiwui athishurda athumwui result chi compare misanghaoranu. Kala inava, yaruiwui opportunity khuilaga, chān hāngngaiye. Machāsākha kapheomilu, debating kasā hi ithumwui Kum katili thāda sāshishone, kha sāpai sākha hili mi tharā maku kālaga, kasāpaliva, elimination round leilaga, mi phangā mangna, tharuk mangna kālaga, atam kasāngmeida, matuini kajiya, debating kasā chi effective sāmeira, kala mapung phāmeira. Debating kasā hi, reikasangwui shongfa khangakhuili, khamataiya apong akhana da khuiya, debate kasā hi, ithum akha eina akha, ichāwui idea exchange sāngaroklaga, kala akha eina akha khetngaroklaga, hithāda healthy sālāk kahai debate kasā hiwui alungli thot hi kala yaruipan hi reikasang da khuiya. Yarui saikorana sik sālala ground hili kazipmilaga debating kasā hi mapung phāngasakmida nathumwui katom khami, nathumwui debating li participate sākhamiwui vang, yarui saikorali ningshilāk haira. Ara debating session chi, china khangachang sāhaira, ningshilāk haira. Ishiwui khayāshi khangayā Mister Speaker li ningkashi kachungkha midalei, kala chieina ngasoda sharuk khuimi kahai, debate hili sharuk khuimi kahai judges bing, kala team team kachivawui candidates bing, nathum saikorali ningkashi kachungkha mihaira. Kachungkha mingaidalei, nathumwui zangkhami kala nathumwui sharuk khuikhami chiwui mangā chieina, ithumwui program hi hithāda mapung phākhangasakna, hithāra, hithāra da semhai sālala, nathumna sharuk makhuimishi kajiva, ajawui program hi makuinen kahai ngasāsāra, chieina rāzang kahai team bing, nathum kachivawui vangla ningshilāk haira kho kaji hi latluishitda hāngngaidalei, arui ithumna sikhaira kha thālala, khāngluishitsa, excite sākhamei atam, excite sākhamei competition rārāluishitda leiya, chieina ithum kachivana ungthui kahai chi masāmila, hila latluishitda kupsang khuiluishitsa, huilala ithum ringphālāk eina kupsang ngarumsa kaji hi hāngngaiya. Ara ithumna lungchanlawui competition hi khuikā haora, chi athangwui zatrā kahai serial number, khuikahai serial number athishurda zatra, serial number 1 li Talui, kakhaneli Teinem, kakathumali Lamlang, khamati maleimara, chieina kakathum sākahaiwui thili serial number 5 katāpa chi Seikhorna atam khuimilu, chieina serial number 6 li Huining Ato, 7 li Ringui, 8 li L Phungtha, 9 li Phali, 10 li Somdal, 11 li Ngainga. Da hithāda serial number chi hithāda zattāra, chieina lungchanlali zangki kaji ngasotnaobing nathumnala ready sākha sāmilu. Chieina ngasoda lungchanlawui judges bing, khareli Mighty Zimik Sirarakhong, Peimi Leisen Lamlang, Mashunngam Raman